Muhim, asentel amezwaru, aytma d yessma, i ɣa tesrem tameddit-a, qqaren-as Muḥemmed Amin Lɛebduni, lḥelqa wis tnayen. Mayemmi qqarex lḥelqa wis tnayen? Minzi nessiwer xas di min yeɛdan g ij lḥelqa tazirart, nessiwer, mamec nnix, di lmuḍuɛ-a wa yeǧǧan ij lmuḍuɛ xaṭir, ij lmuḍuɛ xas tayyut, nix mamec qqaren s taɛrabt غامض جدا. U lqaḍiya-ya ta, ad neg cwayt licara basiṭa, nessiwer xas mamec nnix di min yeɛdan, nesserseq di lqaḍiya-ya ḥetta baba-s n Amin, wenni umi qqaren Najib Lɛebduni. U amxumber a yetwaram ammu marra, arwina a yetwaram ammu marra, imxumbar a yetwaram ammu marra, lintiqam a s-teggen i lɛaila-ya, nexs nix wa nexs ɣas lɛalaqa mubacira ig baba-s umi qqaren Najib Lɛebduni, itwanɣen di 17, ɛafwan, 10 zi 8 2017. U bac i aytmatnex wa yessin ca min iweqɛen, nix wa tessin bu min yeɛna Najib Lɛebduni, tuɣa-t d ij lɛuḍu di ما يسمى المكتب التنفيذي لحماية المال العام لفرع الحسيمة، وكذلك tuɣa ɣas lfaḍel ad iṣda aṭas n ttaqarir yeqqnen ɣer lmacariɛ semma i tuɣa yeǧǧan di temdint n Lḥusima d lmanaṭiq nneɣni, xaṣṣatan ssuq n Jemret, ssuq iserman d lmacariɛ n tezfit n Lḥusima d lmanaṭiq nneɣni. Idan ttaqarir-ayina treqqef بشكل مباشر lmafya, lɛiṣaba di temdint n Lḥusima. U zzaysen, minni nessawar x lmafya, minni nessawar x lɛiṣaba, minni nessawar x iqettaren, minni nessawar x lxawana n Lḥusima d min ɣas iqqnen, nessawar da x Buḍra, nessawar da x Muḥemmed Lḥemmuti, nessawar da x lxain baba-s n lxawana Ilyas Lɛumari, وأخيرا وليس أخيرا Xalid Lbecriwi. Muḥemmed Amin itteham Xalid Lbecriwi belli d netta i yenɣin baba-s. Xaṣṣatan min it'akkaden semma belli baba-s wa yemmut ca موتة طبيعية, huwa tiyita i ɣas ufin deg uzeǧǧif nhar umi t-ufin yeẓẓer ɣer tewwart n taddart mani izeddeɣ di Lḥusima. U ljarida-nni umi qqaren Alt Press tenna-d manaya ḥerfiyan belli iwdan sseqsan, qqaren-as ma izd as-d-kkint tiyita i ɣas deg uzeǧǧif. U manaya, كذلك في نفس السياق, mmi-s iqqar belli ɣas ladilla yewweḍ ɣasent, تؤكد belli baba-s nɣin-t, u ssid-a umi qqaren Xalid Lbecriwi d lmafya n lɛeqqar di temdint n Lḥusima, ɣasen fus di min imsan i baba-s. Muhim, bac wa ntɛiwid wi wawar i nenna di twarat-nni yeɛdan بالضبط 2 zi 4, ad tdurem ɣer live wenni n 2 zi 4, nix ij lmeqṭeɛ nqess-it-id, qa di teswat uqettar Xalid Lbecriwi d Amin Lɛebduni, ad tafem dinni nhar n 4 zi 4 2020. Lmuḍuɛ-a wa dayes semma الأدلة الكافية ما يدين lmujrim-a wa. بطبيعة الحال, waǧi bu nessiwer-d zɣarnex waha, nessiwer-d min nnant الجرائد الهولندية, min inna ij lkitab, min itwannan di tteḥqiqat, وكذلك lqanat umi qqaren BBC. Lakin, رغم جميع الأدلة itbaten belli ssid-a wa d lmujrim d aqettar, u déjà inɣa ij n bnadem qqaren-as Lɣerrafi, إلا أن العصابة, nix lqaḍa n lɛiṣaba taɛalawect, wa yaẓim tawwart, wa yaẓim tteḥqiq, wa yaẓim rkaẓi, axmi-nni semma manayenni wa yuqiɛ ca di tmurt-nni umi qqaren Afitar, manayenni yuqeɛ ɣa barra. Waxxa. Aseqsi aytma d yessetma min yeɛna? Aseqsi, Ida dɣa tekcem kenniw 100 di 100, min yeɛna? Ata wama Tiyuba, madam lmuḍuɛ-a wa tessiwred xas بتفصيل مفصل, tennid xas ما يكفي, idan mayemmi xas tɛawaded awar? Wa cek a Yuba iteɛjib-ac bac ad tɛawded awar, wa ɣak bu jdid, bac ad tɛawaded daɣ lmawaḍiɛ. Wa cek a Yuba qḍan-ac lmawaḍiɛ, iqḍa-yac ddra, ṣafi wa tifed min ɣa tinid, rexxu tɛawaded i wawar. Wac d wa d ssabab i c-ijjin ad tjebded lmuḍuɛ-a للمرة الثانية؟ بالطبع لا. Wa ǧi bu d wa d ssabab. بطبيعة الحال, ɣar aṭas lmawaḍiɛ, awar ɛemmas ad iqḍa, lmawaḍiɛ ɛemmas ad qḍan, لسبب بسيط, wenni yeqqan ɛemmas as iqḍa min ɣa yini, ɛemmas as ibedd reɛqer g ufekka. Neccin neqqar teɛjib-ax tɣuri, ɣax imeddukar tɛawanen-ax, manaya d ijj belli nessawar إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. Lakin mant ssabab i di tjebded lmuḍuɛ-a lilmerra wis tnayen? Mayemmi ad tesrem rexxu, mayemmi? Ass n rabeɛ, f ariḍ-nnat 28 zi 4, teffeɣ-d yemma-s uḥenjaya umi qqan Muḥemmed Amin Lɛebduni. Teffeɣ-d di Lḥusima, tesɣuyyu, tiẓẓif, treqf-itt ma ijjen حالة هستيرية. Teqqa belli mmi-s aqa-t مضرب عن الطعام lmudda n 7 ayyam, ɛiwaḍ as-ggen ddwa, a t-issin ɣer sbiṭar sgenfan, lɛiṣaba min d as-ggin i ssida wa, isin-t ɣer sbiṭar Ibuhariyen di tendint n Lḥusima. Ad ɛawdex i wawar, aytma d yessma, yemma-s teffeɣ-d di Lḥusima, tesɣuyyu, wa teǧǧi ca mliḥ, Allah yeḥsen ɛawen ddsa-nnes, teqqa belli mmi, qa ḍebban xas, mmi arezzun a t-nɣen, mmi arezzun a t-sbuhryen, mmi iteḥdaja sbiṭar, iteḥdaja lqanun, iteḥdaja wi s-ɣa yarren taynit, iteḥdaja semma lqaḍa ad yarẓem tteḥqiq di min iqqa, manayenni yewqeɛ lɛaks-nnes, min d as-ggin i ssida, isin-t, nḍan-t di sbiṭar Ibuhariyen. Bac semma ad tesrem nnit, bac wa s-teqqarem ca qa Yuba yessawar waha, yeffeɣ-d qa iceṭṭa-s rweqt nhar-a, yus-d bac ad awem-d-iɛawed zzaba, akken i wen-nejj ḥerfiyan ig l'umm Muḥemmed Amin Lɛebduni, g ijjen vidyu, ṣṣaraḥa, ad iru uẓru, ad iru car, ad iru wadda, ad iru ccjar, ad runt lḥayawanat marra, lakin lɛiṣaba taɛlawajt d lmafya-nnes, d lmujrimin-nnes, d lmu'assasat-nnes, belɛaks, yataladdadun xmi twaran Irifiyen tɛeddaben. Akken i wen-nejj, aytma d yessma, ig lvidyu, dayes tminut u 40 taniya, ad as-tesrem mliḥ, ad tfehmem, bac xmi ɣa kemmrex lmuḍuɛ, ad tessnem mi xef ssawarex, d min arezzux ad iniɣ, d mayemmi i d-ɛeqbex ɣer lmuḍuɛ-a lilmerra wis tnayen, wa ǧi bu d rɛib ma nedwer-d ɣas wis tlata nix wis rebɛa nix wis xemsa. Qqimet aytma d yessma ad tesrem i vidyu min teqqa l'umm-a i ɣa neḥseb ura neccin marra d yemma-tneɣ. Srat mliḥ. ولدي ماشي حمق عباد الله، وعباد الله، ولدي 6 ايام، 6 ايام ديال الاضراب عن الطعام، وفي الاخر جابوه لسبيطار الحماق وفتحوا له ال dossier. واش هذا منكر ولا ماشي منكر؟ واش خصهم يديوه المستعجلات، يعطيوه المقويات باش يتعالج ولدي؟ في الاخر داوه لي direct، direct داوه لسبيطار الحماق، ما دخلوهش المستعجلات. سولت في المستعجلات قالوا لي ما جابوش. مشيت. ايا سيدي ربي، ايا سيدي ربي، ايا سيدي ربي، ايا سيدي ربي. ولدي ماشي حمق. يا ربي، يا ربي ولدي، يا ربي ولدي 6 أيام، 6 أيام يضرب عن الطعام وجابوه للسبيطار د الحماق. يا عباد الله، واش كيصدق البال؟ يا سيدي ربي، يا سيدي ربي، واش كيصدقوا البال هاد الشي؟ اش هاد المنكر في هاد البلاد؟ اش هاد المنكر؟ وما طلب والو، وطلب حقه مشروع. ما طلب والو، ما طلب والو ولدي، ما طلب والو ولدي. أخالتي، عافاك، ما طلب والو ولدي. يا ربي، يا ربي، يا ربي، يا ربي تاخذ الحق. يا ربي، علاش يطلعوا لي سبيطار الحماق؟ وولدي ماشي حمق. واش باغي تردو حمق بالسيف؟ راه ولدي ماشي حمق. أخالتي، أخالتي، واحد الصور. Lmuhim, tesram marra, tesram, tanita d yemma-s uḥenjar-nni umi nekca ijj n lḥelqa tameqqrant tazirart, semma nerzu dayes, newweḍ ɛan qanaɛa belli naɛam, yenni tayyan di Lḥusima, nix di Arrif marra, yenni yukcin fus i lmustaɛmir amuɣrabi, marra d lmujrimin, marra d iqettaren, marra wa ɣarsen la ḍamir, la axlaq, la insaniya, wa daysen teǧǧi bilmuṭlaq. Nhar-a, umi t ɣa yawyen ɣar ḥbes, tkemmaren semma di ljarima-nsen, uyen-t ɣar sbiṭar ibuhariyen. Idan lɛiṣaba, lmafya iqettaren, zzayes Budra, zzayes semma Lbecriwi, zzayes Ilyas Lɛumari, zzayes Lḥemmuti, zzayes Ben Ɛezzuz, lmuhim, ikruccan-ayina, tarwa-ya n ḥram بكل ما تحمل الكلمة من معنى. Idan yina طغوا في البلاد، ṭɣan. Xminni neqqar ṭɣan, irqef-iten ijj n ṭṭuɣyan لا مثيل له. Yina ṭɣan ar ijj n ddaraja, yemken a xak iɛfu Muḥemmed Ɛalawi, ur ɛfun xak lmujrimin-ayina, iqettaren-ayina, mara tuḍiḍ-asen deg ufus. Lmujrimin-ayina, iqettaren-ayina, أعداء الريف والإنسانية والأخلاق والضمير. أقول، mara tuḍiḍ-asen deg ufus i lmujrimin-ayina, qqaɣ-ac rubbama a xak iɛfu uɣabi, a xak iɛfu umeɣrabi, a xak iɛfu semma سميه كما شئت. Walakin yina, wa xak ɛeffun ca. U danita bac ad nfikka ijj n wawar, nenna-wem-t, ɛawed nenna-wem-t, teqqam-aneɣ a Yuba, mayemmi tessawared deg iwdan? A Yuba, mayemmi txewwaned? A Yuba, ejj xak iwdan. Rxu tṣewret kidi, ḍfart kidi swa cwayt. Min das ituqiɛen i ssid-awa, nec wa t-ssineɣ, wa ɣari kides lɛalaqa ura d ca n ḥajet. Bac ad niri waḍḥin ig wayawya. Nix ssid-awa da itamel s الجمهورية الريفية، لا، لا، لا. Wa din iǧǧi di lɛalam-nni. Walakin itɣima d uma. Min das iwqɛen i wa, pwi d ac yuqeɛ cek. Pwi d ad yuqeɛ i cem. Pwi d ad yuqeɛ i mmic. Pwi d ad yuqeɛ i ǧǧic. Yina wa ɣasen bu ṭṭasila, la jadara, la mella. Idan tabrat, yenni c iqqan lla wa ssawared i ḥedd, idan lmuḍuɛ-a wa xas nessiwir ca. Walakin lmuḍuɛ-a ra ɣan-ay-d 20 n yiwdan, qqan-ay a Yuba ixeṣṣa xas tessiwred. Din rebɛaḍ n yiwdan nniɣ-as mayemmi qa zeɛma qa ntxewwan iwdan. Lla, lla qa wenni, mayemmi lla wenni weḥdes, man terfaq? Man terfaq ja wanita d Ayt Twaliṭ? Man terfaq ja wanita d lxawana iznuzan Arrif? Man terfaq? Mayemmi wa? Li'anna ɣawem lɛaṭifa, treqq fi kenniw lɛaṭifa. Semma l'um, ḥenjat, tmarsem lɛaṭifa, lla Yuba, siwer-d x lmuḍuɛ. Billah lɛaḍim illa 10 n yiwdan. Lla qa labud a Yuba ɣak qa teqqimed wa ɣas tessiwired. Mayemmi, ma ɣa zeɛma, min dawem ibeddren? Qa Yuba itxewwan iwdan, mi kenniw yuɣi. Mayemmi zeɛma Lbecriwi twaram-d d lmujrim d aqettar, Ayt Twalit wa twirim ca? Mayemmi Ayt Twalit itḥekkam di Zefzafi, mayemmi wa twirim ca? Mayemmi, ma ɣa zeɛma, ma ɣa? Mayemmi dawem nnifaq, mayemmi? Mayemmi tsemma تكيلون بمكيالين, mayemmi? Mayemmi wanita teqqam a isiwer xas, walakin amedduker-nnes lxa'in i ɣasen da deg Urupa, mmi-s lxabit, lla Yuba, jjx-ak semma lmuqeddasat. Ɣawem lmuqeddasat rexxu a Irifiyen, yak? Ha? Wa yeqqim ca tɛebbdem Sidi Ṛebbi d Rrasul, rexxu teɛnim d lmuqeddasat nneɣni, teɛnim d l'aṣnam, rexxu gget-asen ttamatil. Ṣṣaraḥa, annect-a wa t-fhimex, u nniɣ-awem iwdan i d ay-t-id-innan marra, nniɣ-asen awar jawbex-ten di qqara. Nniɣ-as mayemmi d ay-teqqared ad tessiwrex x lmuḍuɛ-a, ma ɣa? Lla qa ya ḥenja-nni, ma nterfaq jay, min itegg nhar-a Ilyas Lɛumari, min itegg Budra, ma nterfaq, ma nterfaq, a ɛibad Llah, ma nterfaq? Qa yina d l'aliyat n lmexzen, yina d ixeddem zzaysen lmexzen, manaya twaram-t. Qa neccin nebda neqqar, qa wa neǧǧi bu d iɣyar. Qa wa nteṭṭeḍ bu ufus-nnex, nix icetta x lweqt, nix wa ɣax min ɣa negg. Lla, lla, neccin nessen illa yina جزء من النظام، جزء من الاحتلال، جزء من العصابة. Qa neqqar-awem-t rebda. Neqqar-awem-t melyun n imuren, neccin neqqar-awem qa d yina d lmuckil. Qa mri wa ɣax yina, iraq-ax mliḥ, iraq-ax mliḥ. Mri wa ɣax lxawana-ya yina, iri wa ɣax bu lmuckil, a Irifiyen, wa ɣax bu lmuckil. Mri wa ɣax Ayt Twalit issek tmenyat imneɛ baba-s Nnaṣer, Naṣer rexxu simant-nnes, iri wa ɣax itiri lḥirak ɛad ka yedda. Iri ɛad ka nteffeɣ. Iri ɛad ka nteḥtejja. Walakin ka teṭṭfem tinɛacin, ka temmenzem, ka tsekkwam duru, a ṣaḥbi. Qa yina d groupe, a ṣaḥbi, yina d groupe, a Irifiyen, a Irifiyen. Qa Xalid Lbecriwi, Ilyas Lɛumari, qa yina d groupe. Yina d groupe d ijjen, d ijjen, wa din bu rfaq. Wi d-iwin Lbecriwi ɣer Lḥusima? Mant lḥizb i ɣas ɣa Lbecriwi wa ǧi bu d L'aṣala wa lmuɛaṣara? Mant lḥizb i ɣas ɣa Budra wa ǧi bu d L'aṣala wa lmuɛaṣara? Mant lḥizb i ɣas ɣa Lḥemmuti qa iqreɛ din idurar n Arrif marra wa ǧi bu d L'aṣala wa lmuɛaṣara? Mant lḥizb i ɣas ɣa Ayt Twalit wa ǧi bu d L'aṣala wa lmuɛaṣara? Wac yina, idan yina d groupe iṭawweḥ kulci ddura dinni, dinni. Idan mayemmi tnafaqem ixef-nwen, mayemmi tbuhruyem? Mayemmi zeɛma wa teqqam a isiwer-d xas? Mayemmi wa teqqam a ya Yuba siwer-d xas? Mayemmi, mayemmi? Ma ɣa, ma ɣa, ci xeṣṣ ad yesfehmen. Wanita siwer-d xas, mara ssiwer x imeddukar-nsen, d yinni ssegguɛen imeddukar-nsen, lla Yuba. Mayemmi, ma ɣa? Ma ɣa, xeṣṣ fehmem, a ṣaḥbi. Waxxa nkemmel awar. Idan lɛiṣaba, aytma d yessma, stɣellen asqa igga rra'y lɛam, li'anna tret iyyam-nni tamezwarut yuqeɛ xas awar aṭas, meyken xas. Netta iwdan sqan, wa yeqqim ḥedd issawar xas, ṣafi, lfacebook immut zzays, wa yeqqim ḥedd itidarit, ad ibda danita مسلسل الانتقام. U mara tɛeqlem, di listintaj i ggix nec semma di lmuḍuɛ-nni, uḍex tnayen listintajat i d awem-nnix. Waxxa. Nniɣ-awem qa lɛiṣaba taɛalawect ad tɛamel ig ssid awa s tnayen n ṭṭuruq, ict zzaysen. Min d awem-nnix? Nniɣ-awem waḥid, a xas ḍeɣṭen ad iffeɣ ad ittar lmusamaḥa i lmujrim aqettar Xalid Lbecriwi. Ad yini qa min nnix amenni tuɣa ɛeṣbex, tuɣa marɣax, ay aytma, semḥet-ayi, qa manayenni wa ǧi bu nican. Nniɣ-awem mara yugi ad yegg semma ccerṭ amezwaru. Min d as ɣa ggen? Nniɣ-awem-d ḥerfiyan, mara yugi ad iɛtaḍa, yeɛni سيسجن، وربما ad itwaṣeffa daxel السجن. ربما Yuba yesxarriq, yemken awar-a wa t-nniɣ ca, yemken wa jjiɣ. الحمد لله, imeddukar qqsen-d lmuḍuɛ-nni billi ma nniɣ-asen tessekna-yi-t-id, nnan-ayi labud ixeṣṣa a t-id-tinid. Aqa-neɣ sret mliḥ min nniɣ حرفيا. Qqimet akid-neɣ. Min yeɛna lmaṣir n mmi-s umi qqan Muḥemmed Amin Lɛebduni? Nec wḍeɣ ɣer tnayen lqiraat, tnayen احتمالات، tnayen الاستنتاجات. واحد، سيجبر محمد أمين العبدوني ad yeɛtaḍa i lmujrim Xalid Lbecriwi. Wanita d الاحتمال amezwaru. Ad iffeɣ, ad as-ḍerqen, ad iffeɣ, ad yas, ad yini qa nec qa buqaɣ, qa manayenni wa ǧi bu nican, إلى آخره. Wanita d الاحتمال رقم 1. احتمال wis tnayen, mara yugi ad yeɛtaḍa i lmujrim Xalid Lbecriwi, ad t-nḍan di reḥbes, wa t-id-ssufuɣen ca, ربما, mamec d-nniɣ g ijj n vidéo, a xas ḍebbɛen dinni, لأن lmujrim wa ɣas lbalṭajiya. الله أعلم, lehla, إن شاء الله, wa ten-issukkiḍ wa Ṛebbi ad ggen ca n lḥajet lmujrimin-a umi qqan lxawana n Arrif. Waxxa, الحمد لله. Kurci isejjel, ttarix ittsejjal kurci. Min d-nniɣ حرفيا, min d-ssaseɣ حرفيا semma di lqira'a-inu المتواضعة, d manayenni i iweqɛen حرفيا. Waxxa. Nniɣ-awem كذلك belli lɛiṣaba taɛalawect wa ɛeẓẓmen bu tteḥqiq i Xalid Lbecriwi, wa t-tuyen bu ɣer reḥbes. Mayemmi? Nniɣ-awem qa ggant-id الانتخابات, u netta zi lwujuh i ɣa imewwlen الحملة الانتخابية, ad iseɣ irmar, ad iseɣ ifunasen, bac ad sbinen belli Lḥusima d Arrif aqa ttṣewwten, qa ra nitni d imuɣrabiyen am nitni, am aytmatsen الأشقاء المغاربة. ومستقبلا، الله أعلم, tanita d lqira'a ربما Lbecriwi ad yiri ad twaram di الحملات الانتخابية، وربما ad iṣewwet ura netta ad yiri di lmuntaxab. Waxxa. Ad nedwer دائما ɣer ttakhun-inu di lqaḍiya n Amin. Wac nniɣ-awem belli ad t-sbuhryen, a s-ggen tisineft, ad t-nḍan ɣer sbiṭa ibuhariyen. Tennit a Yuba ma wa tennit ca? Wa ssineɣ, wa ɛqileɣ ca. Waxxa. Nniɣ-awem a weddi a s-ggen tisineft, yak? Nɛam, nniɣ-awem-t. Aseqsi. Ssneɣ illa tseqsam di leɛqel-nwem. Teqqam-as, mamec igga Yuba yawa, abuhari yawa, amezgullef awa, yewweḍ issen belli ssid awa, maci a t-nɣen waha, إنما ad as-ggen tisineft ad t-sbuhryen. Mamec igga issen, mamec ggiɣ nec uwḍeɣ ɣer tmesract? Mamec ad s-teggid a Yuba? D aṣeḥḥa lla? Iticca-c-d ḥedd rexbar lmuxabarat n Lmeɣrib, ra ɣan-ac-d nnan-ac ha min das ɣa negg? Yemken, ربما، من يدري. Yemken ra ɣan-ay-d lmuxabarat, nnan-ay ha min das ɣa negg, in-asen-t-id di live. Qber ma ad awem-d-ssaseɣ ddalil, maɛlik waǧi d lFacebook, maɛlik waǧi d live, maɛlik waǧi d tedwinat d wawar i xas yewqɛen x ssida, Iri Allah yarḥmu, iri yemmut. Mi yejjin ssid-a wa t-nɣin, huma ssawaren xas iwdan. Donc nitni min ɣa ggen, a t-nɣen tedriji. Wa t-neqqen bu g ijumar li'anna mɛeyyeq. Donc a t-nɣen tedrijiyan. Wallahu aɛlam, Allahu aɛlam, ij nhar a c-inin qa intaḥar. Bu netta tanita, li'anna xmi tessawared bnadem d abuhari, min ixs ad yini d abuhari, yeɛni wa ɣas bu reɛqer. U mi qqaren wa ɣas bu reɛqer, yeɛni ad ineɣ ixef-nnes. Rubbama nitni ta umi ssujaden. Ssujaden a c-inin qa yenɣa ixef-nnes. Allahu aɛlam, wa Ṛebbi wa t-iggin, mamec ɣa ggen a ɣas awḍen. Ɛla ayyin. Ad awem-d-nessars ij n vidéo. Vidéo-ya wa t-ggiɣ ca di Facebook lla, walakin ggiɣ-t di TikTok. Ad tesrem mliḥ min dayes nniɣ deg wawar-inu, uca ad nkemmer awar, qa vidéo dayes tminut wa hawa dayes bu ktar, qqimet akid-neɣ. Tabrat-a ɣas lɛalaqa ig wufuɣ i d-igga ij n tawmat zi temdint n Lḥusima qqaren-as Amin Lɛebduni, itraɣa dayes i wakil n sseffaḥ ɛla asas ad ṭṭfen wenni umi qqaren Xalid Lbecriwi, maɣa minzi yewweḍ ɣa ca n lmuɛṭayat xaṭira jiddan tatɛellaq s lmaṣir d minzi d mayemmi immut baba-s. Baba-s umi qqaren Najib Lɛebduni, tuɣa déjà qqaren belli immut intaḥar, walakin netta iqqa wa intaḥar ca, innama nɣin-t lmafya n Ɛeqqar u zzaysen wenni umi qqaren Xalid Lbecriwi. Min iweqɛen ɛiwaḍ lwakil lmalik ad ikc lamr biɛtiqal Xalid Lbecriwi, min iweqɛen itwaɛtaqel rxu di lweqt aydi kiwem ssawareɣ mmi-s wenni umi qqaren Amin, fi ufuq u ma tessned min xsen ad ggen, d min das ɣa ggen, man yadri rubbama a s-ggen ca n tsineft niɣ a t-id-ssufɣen s ssenni niɣ xas ḍebbar. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Tesram yak? Vidéo aqa-t di TikTok-inu, ɣas char zeg wami t-ggiɣ. Wa yeǧǧi bu yumayen, wa yeǧǧi bu simana. Idan, tkahneɣ min xilal lqira'a-inu i lmuɛṭayat, d tteḥlil-inu i lɛeqliya n lɛiṣaba-nni i iḥekmen, d yinni ɣas itqaraben, uwḍeɣ nniɣ-d ḥerfiyan qa ssid-a wa ad as-ggen tisineft. U d manayenni ḥerfiyan i tenna yemma-s, u d manayenni ḥerfiyan i d as-ggin bac ad t-id-ssufɣen ssenni d abuhari. U lmuɛariḍin n liḥtilal, tanita d ij n ṭṭariqa i ggit, ɛawed i ggit, i tawi iwdan i wa kis-iǧǧin bu mliḥ ɛla lxeṭṭ, i tawi-ten, i tegg-iten di sbiṭar lamraḍ lɛeqliya. Mara tɛeqrem, wenni umi qqaren Ɛebd Sslam Yasin, lamin lɛam n ḥarakat Lɛadl wa Liḥsan, ura netta ḥekmen xas 3 snin di sbiṭar ibuhariyen. Maɣa igga-s tabrat i Lḥasan Sseffaḥ di lweqt-nni, yarr-d xas Lḥasan Sseffaḥ, yuyi-t zeɛma netta d abuhari bac wa ɣas itiri bu tta'tir. Li'anna xmi c ɣa ggen ticket d abuhari, mimma tennid wa ɣak itesriḥ ḥedd. Neccin di ttaqafa-nneɣ, neqqar-as min ɣa yini ubuhari-nni. Min ɣa yini, min ɣa yini? Qa d abuhari. Idan, d wa d ssabab i yejjin lɛiṣaba-yayina, umi qqaren Lbecriwi d grupu-nnes, ad ḍebban x ssid-a wa umi qqaren Muḥemmed Amin Lɛebduni, a t-awyen ɣer sbiṭar ibuhariyen. Min xilal min d awem-d-nenna ya aytma d yessma, نستنتج ما يلي: أن Lbecriwi d ikruccan imeddukar-nnes marra ṣḥab lPAM, lmujrimin iqettaren, ɣasen ijjen ddeɛm d ameqqran min ṭaraf ddula n liḥtilal d lmu'assasat-nnes. Faqeɣ lmu'assasat-a, xemsa lmu'assasat l'asasiya marra ddeɛɛamen ssidawa niɣ lmejmuɛa-yaya umi qqan lmejmuɛa n lPAM. Waḥid, iddeɛɛam-iten lmu'assasa n reḥbes. Xminni neqqar lmu'assasa n reḥbes, nessawar danita x lmudir n ssijn. Mayemmi qqaɣ awar-a? Li'anna wi ggisin ssidawa nḍan-t di ssijn linfiradi, d lmudir n reḥbes. Wi s-iggin ttuhma illa wa yeǧǧi bu mliḥ, lmudir n reḥbes. Wi xas isinyin a t-awyen ɣa sbiṭar ibuhariyen, lmudir n reḥbes. Idan waḥid, lmafya-yayina, ikruccan-ayina, ɣasen kull ddeɛm zi lmu'assasa ssijniya fi شخص مدير السجن. Ɣasen kadalik ddeɛm zi lmu'assasat lmustacfayat, yeɛni mu'assasat ṣṣiḥḥa. Mayemmi qqaɣ awar-a? Wa izemma a tisid bnadem wa yeǧǧi bu d abuhari, a t-tawyed ɣa sbiṭar ibuhariyen, mara wa d-yusi lqarar mektub zi mendub ṣṣiḥḥa. U xminni neqqar mendub ṣṣiḥḥa, qa d netta itmettalen wizarat ṣṣiḥḥa di tendint, temsar-as am lɛamil. Idan, awani lmu'assasa ssijniya fi شخص mendub mudir ssijn, itas-d awanas lmu'assasa, yeɛni lmustacfa fi شخص mendub ṣṣiḥḥa, danita tleqqan ddeɛm kadalik ḥetta zi lmu'assasat lɛadl. ما معنى مؤسسة العدل؟ يعني المحاكم، ابتدائي، الاستئناف، النقض، وإلى آخره. Min ixs ad yini manaya? Ixs ad yini belli lquḍat, yeɛni d lwakil n lmalik, d imeddukar, ddeɛɛamen lmujrimin-ayina, iqettaren-ayina, ikruccan-ayina. Mayemmi qqaɣ awar-a? Li'annahu maɛlik, tsemma lmu'assasa n lɛadl, lqaḍa, lmeḥkama, listinaf, libtidaiya. Maɛlik daysent ɣa ij umilim, lḥiyad d listiqlaliya, iriɣ-aɣ-d Xalid Lbecriwi ɣa iseggen tteḥqiq. Walakin wa s-d-riɣin ca maɣa, li'anna yina ɣasen ɛalaqa, ɣasen ḥimaya ḥetta zi lmu'assasat n lɛadl fi acxaṣ, yeɛni wakil lmalik d lquḍat n ddulat liḥtilal amuɣrabi. Kadalik, yina ɣasen ḥetta ddeɛm zi lmu'assasa l'amniya di tendint n Lḥusima. Xmi nessawar x lmu'assasa l'amniya, nessawar x ddarak semma ɣa barra i tendint, nessawar x lbulis daxil lmajal lḥaḍari, lɛeskar semma min qqaren lmuxabarat, yina marra ddeɛɛamen-ten بشكل مباشر. والدليل أنه wi d-yusin imneɛ Muḥemmed Amin Lɛebduni, usin-d yina umi qqaren ccurṭa, i yeǧǧan wa ǧǧi ca في خدمة الشعب niɣ في خدمة الحق العام، لا، في خدمة المافيا d lɛiṣaba d lmujrimin d ikruccan d tarwa n leḥram. والدليل, tazzren awanas s imuṭan armi t-menɛen nḍan-t di reḥbes. Idan yina, semma newweḍ ɣer rebɛa n lmu'assasat i ten-iddeɛɛamen, i ten-iticcen lḥimaya, ad nkemmel s lmu'assasa liɛlamiya. Matalan, jamiɛ ṣṣaḥafa ṣṣefra iǧǧan di tendint n Lḥusima, ura d ij lmawqiɛ ma yura-d ca n ḥajet. U manaya yeqqar belli jamiɛ lmawaqiɛ liliktruniya i yeǧǧan di tendint n Lḥusima muxtariqa min ṭaraf lmafya n lɛeqqar, lmafya n l'aṣala wa lmuɛaṣara, lmujrimin-a, ikruccan-a, iceffan-a. لأنه كيف يعقل ولا موقع واحد، ربما din 10 ura 15 lmawaqiɛ, ura d ij lmawqiɛ ma yura-d ca n ḥajet? Mayemmi? Maɣa? Tarim x Falasṭin, taram-d x Lɛiraq, taram-d x Hulanda, taram-d x, kulci tarim-d xas. Illa ij lmnam tɣawem di Lḥusima, amec temsa? Neccin wa dawem nenni bu raḥem dik Muḥemmed Amin Lɛebduni, lla. Kenniw siwret wa gget tteḥqiq. Sarset las'ila. Sarset ttasa'ulat a ṣaḥbi. Walakin kenniw ugim ad tessiwrem. Mayemmi tugim ad tessiwrem? Li'anna f kerckum ɛjina. Li'anna kenniw semma d imerraqiyen, wa tettem rmaq d rmaq. Wa ticcnawem d wina amec as qqaren ixsan am iqzinen, tzeɛfem daysen. Wa ɣarem bu ccaraf, wa teḥtarimem bu axlaqiyat lmihna n ṣṣaḥafa, i yeǧǧan semma lḥiyad, tteḥqiq nnazih, wa dawem iddi ca. Kenniw d iceffan, teɛjib-awem wiski, tmenzam, mara yukc-ac-d semma Lbecriwi tazzyat n lwiski, ataḥ ad tarrid x Lbecriwi d nnabi, wa astaɣfir Llah, rubbama tinid d nnabi Muḥemmed. Maɣa? Li'annahu wa ɣarem bu ccaraf, wa ɣarem bu ttaṣila, bidun istitna, marra lmawaqiɛ i din, maci di Lḥusima wa, di Arrif mul. Marra mawaqiɛ maxzaniya 100%. Idan, lmujrimin-ayina ɣasen ddeɛm. Min ɣa tegged cek a Yuba, nix cek, nix d nnec, tased di live tessawar? Min ɣa tegged weḥdec? Nix min ɣa negg 10-inex di lFacebook? Qa yina ɣasen lqewwa, ɣasen ljehd. Qa ntegg-asen asennan ɛefsen xax wa, matta min zaysen ɣa tawid zeggina? Qa tmenyat ɣasen, lemlayir ɣasen, ssulṭa ɣasen, liɛlam ɣasen, lqaḍa ɣasen, kulci ɣasen, u yina semma, awani xemsa ya lmu'assasat i dawem d-ssarsex qqint ɣasen deg ufus, nix ḥeṭṭan xasent, iccen-asent lḥimaya. Man yadri, rubbama tucca ad yeffeɣ ca n nnefqi di Hemzida, di Lḥusima, icini Xalid Lbecriwi qa d, wa ssinex, qa d ij n waryaz, niɛma rrajul. Rubbama, rubbama, wa ǧi bu ca n lḥajet ɣariba. Nec qqareɣ-awem cexṣiyan, rubbama ad iffeɣ tiwecca ca n nnefqi, yeɛni lxuṭba n ljumuɛa i d-yusin, ad ikkar ufqi, ac yini a weddi qa Xalid Lbecriwi, اللهم انصره ولا تنصر أحد عليه. Rubbama, man yadri. Ma nterfaq jar lmu'assasa n semma tamzida d lmu'assasa n lqaḍa. Mara lqaḍa wa yeǧǧi ca mustaqil nazih, idan wi ɣa iḍemnen cek illa tamzida qa tnaziha? Qa nessen yina marra lmujrimin, d iqettaren, refqawat-nni marra n muxabarat Lmeɣrib, min d as-d ɣa yini lmendub wizarat lawqaf, as d-ira ɣas yini ɣedda, قول لهم راه المواطنين راه كاينين, ad issars nnamudaj Ilyas Lɛumari, lmujrimin marra, ac yini wenni netta, ṣebḥa mecni. Man yadri, rubbama mustaqbalan a nẓar manaya. Waxxa. Idan manaya aytma d yessma, it'akkad semma ij n wawar nenna-t 100 imuraren. Min yeɛna? Anna lijram, lxaṭar, lxawana n Arrif, x Arrif d Irifiyen, itɣima أخطر من الإجرام العلوي في حق إريفيين. Mayemmi qqarex awar-a? لسبب بسيط. Li'anna nec mara yukta-yi uɣarbi, maci maɛlic, lla. Walakin d aɣarbi, d lbarrani, d leɛdu. Amma ticti ijjen iqqar-ac d arifi biologie lxa'in, tɣima ḍiɛf muḍaɛafa. Qa mara teqtid uma-c, wa ǧi bu mara yuktid ijjen d lbarrani. Ticti nnec teqqes. Mara teqtid baba-c nix d yemma-c, wa ǧi bu mara yuktid ijjen zi barra. Cek ticti s ɣa yegg di yemma-c tenni aḍɛaf, li'anna d yemma-c zzayek. D idammen-nnec. Idan s uyenni dawem neqqar yina أكبر خطرا من العصابة ومن الاستعمار amuɣrabi, nix iɣarbiyen d ddeɣlawa ɛumuman. Waxxa. U listiɛmar itcar nix iteɛtamad x lxawana, maci ssawrex x listiɛmar amuɣrabi wa, lɛalam ikmer. Teɛtamaden x lxawana, ar tiri ɣasen din lxawana ɣa daxel, ɛad i ɣa ṭṭfen ddebbabat d lɛeskar ad aḥ ad steɛmaren. U maɛlik wa ǧi d lxawana, iri rubbama wa itiri ca n lḥajet qqaren-as listiɛmar di lɛalam. Llahu aɛlam amu itwarix nec. Li'anna ay istiɛmar, istiɛmar, mara wa din lxawana, wi s-iscan abrid, wi s-iscan. Wi s-iscan lmuqawimin, wi s-iscan iryazen, wi s-iscan semma lmujahidin. Qa iscan-asen-t mmi-s n tmurt. Rexxu matalan, rmexzen issen wi d as-d-itazaɣin, wa izemmar ad issen. Amxazen i d-yusin zi Arbat, nix zi Fas, nix zi Ddar Lbiḍa. Ma ɣa cek ay Arifi tessned min din di Ddar Lbiḍa, wa tzemmar ad tessned. Idan, wi s ɣa yukcen lexbar x iwdan n Arrif, Tiqebbar n Arrif d lecwar n Arrif, tarwa n Arrif, inna umi neqqar neccin rmquddam. Rmquddam, d netta i s-iqqaren i listiɛmar, qa win d win d win, qa Allah iɛemmerha dar dyawna, hadak u hadak ra kayrawɣu ci ḥaja. Waxxa. U danita semma qqaɣ ij n wawar ifsus, qbel ma nkemmel. Ij n tebrat, waxxa wa s-tesrim, maɛlic. Tabrat i yinni xaf i d-issawar nec. Qa dini ij n mejmuɛa, muhim, ḥedd zi Qelɛat Ssraɣna, ḥedd yemma-s taɣabact, yus-d rxu yessawar x Arrif, itentaqad, muhim, Allahu aɛlam. Neqqar-asen i yina, isemma ṣṣḥab leḥlayqiya, issiraɛen reqrud ammu di Merrakec. Ɛiwaḍ ad tekkcet 2 tsaɛatin n live i yuba, tmesḥet di Facebook, tegget di YouTube bac ad testrezqeḍ, qqaɣ-asen, twarat nneɣni xmi xaf i d-ɣa tessiwret 2 tsaɛatin, kkes ij 20 minutes, kc-as-t i Amin Lɛebduni, lla? Mamec twaram? Mamec twaram a tawmat? Ticc dahi 2 tsaɛatin, 120 tminutin, kc ay twarat 100 n tminutin waha. Ij 20 minutes, kc-as-t i Amin Lɛebduni. Ɛiwaḍ a xaf i d-tessiwret 2 tsaɛatin. Semḥ-ayi x wawar-a, mmi-s n tɣabact. Semḥet-ayi x wawar-a, walakin qa d mmi-s n Qelɛat Ssraɣna, yufa Arrif ixwa, qa itira. Kc-as ij 20 minutes i Amin Lɛebduni, qa tɛeddaben, texs a t-nɣen. Qa yuba wa s-iggi bu ssinft i Amin Lɛebduni. Qa yuba wa t-yiwi bu ɣar ḥbes. Qa yuba wa t-yukti ca. Qa yuba wa s-inɣi bu baba-s. Qa yuba wa yejji bu yemma-s tettru di barra qet nhar-a, ad tekkes remɣab ɣa tewwaḍ n sbiṭar. La, la. Yuba wa yeggi ca manaya. U ḥetta li naftaṛiḍ yuba-ya d amxazni, qa wa zemma ad ig ljara'im a tina. Idan twarat i d-igguɛen, kcet ij n 4 n tsaɛat, tukcemt, tukcemt. Siwret cwayt x lmujrimin ineqqen iwdan a mmi-s Qelɛat Ssraɣna. Siwret cwayt x lmujrimin iqettaren, mi kennu yuɣin teggim ammu. Wac d yuba semma i yessaɣuyen aman? Ha? Wac zeɛma ɣir wa nzemma nessiwer wa ɣax min ɣa nini? La. Ɣir wa ɣax bu rukti ɣa nekc i winat iḥemmaren wa, tfehmem? Neccin tmenɣa cwayt n uɛra. Qelɛat Ssraɣna neccin wa kisen tira tcamam, tira g Madrid, Barcelona. Qelɛat Ssraɣna ntejji-t i winat, i ṣṣḥab lqecla n tawima. Jarawem. Waxxa. Awar ameggaru, aytma d yessma, min yeɛna? Awar ameggaru d ij useqsi. Mamec temsa ljemɛiyat ḥuquq linsan di Lḥusima, ura d ict zzaysent wa tessiwer? Mamec temsa? Mani teǧǧam a الجمعية المغربية لحقوق الإنسان؟ Mani teǧǧid a lmuntada ḥuquq linsan li camal lmeɣrib? Mani teǧǧid a lmunaḍḍama lmeɣribiya li ḥuquq linsan? Mamec temsa tesqam tugim ad tessiwrem di min itewqiɛen ammu? Mayemmi wa tɛezzum ssida, wac d abuhari nican ma sbuhriyent wa? Mayemmi wa tessekkem ad teggem tteqrir-nwen? Mayemmi tesqam, mayemmi tesqam a ṣaḥbi, mayemmi? Mayemmi tugim ad tessiwrem a lḥuquqiyin? Mani teǧǧid a Faysal Awessar, mani teǧǧid a Muḥemmed Zziyani, mani teǧǧid a Ɛellac, mani teǧǧid a Ɛali Belmeẓyan, mayemmi tesqam, mayemmi tugim ad tessiwrem? Mara kenniw f kerckum ɛjinani. Ura kenniw iɣebba-yawem Xalid Lbecriwi, isɣella kenniw di rmuyini. Mamec temsa tesqam ammu, mayemmi tugim ad tessiwrem? Qa d nec sseqsiɣ, nnan din tlata lmunaḍḍamat di Lḥusima. Lmuntada ḥuquq linsan li camal lmeɣrib, lfarɛ n Lḥusima, qa lfarɛ. Muhim, qa d lPAM. Rra'is qqan-as Nurdin Ben Ɛemmar. Ben Ɛmar. Mani teǧǧid a ssi Nurdin? Mamec temsa wa teggid ca lbayan, ca n tteqrir, ad tesseqsid min itewqiɛen i ssida, yac kenniw teqqam tdafɛem ḥuquq linsan? Wac wa twirim ca belli mass lḥuquq linsan di lqaḍiya-ya ta? Wac wa twirim ca illa bnadem ameḍlum? Wac wa twirim ca illa bnadem ameskin wa yeggi walu, kec qa sbuhruyent, yemma-s qa sbuhruyent, yessma-s qa sbuhruyent, wac twarim manaya kenniw d rḥeqq? Mani teǧǧam a qqan lmunaḍḍama lmeɣribiya li ḥuquq linsan? Rra'is-nnes qqan-as Lwiza Ccrif. Mani teǧǧid a Lwiza Ccrif? Mayemmi tesqam, rxuc n tamɣart, yak? Tanita umi tewqiɛ ammu d l'um. Amec, mqar a cem d l'um. Mayemmi wa kis teṭṭdimeḍ abeɛda ɣa zi ljanib l'um, ljanib l'umuma, a ṣaḥbi? Mayemmi tesqaɛ wa ǧi ḥcuma-xam? Wa neccin nessen illa ljemɛiyat n lmexzen, tsemma tira ddawr telmiɛ ṣura n liḥtilal, nessen-ik kenni. Walakin ɛla l'aqel nhar gget ij lmawqif rujuli. Ij uma di lḥayat-nwem a ṣaḥbi. Ij n twara di tudart-nwem, gget ij lmawqif n yudar, qa tɛiqem a ṣaḥbi, tɛiqem. Wa munet a ṣaḥbi, ggem-d lbayan, seqsat min itewqiɛen i bnadem, qa bnadem neqqen-t. Wa bnadem neqqen-t a ṣaḥbi, kenniw ma d iwdan ma d lewḥuc, min teɛnam? Wac tessawrem ḥuquq l'insan? Wac tessnem kenniw umi qqan ḥuquq l'insan? Man ḥuquq l'insan i ɣ tessawarem? Tḍamarem ig Falasṭin, ig Lɛiraq, ig Surya, ha? Yenni tḍamarem akid-sen, umatwem aqa-t ɣawem din ɣa uɣwar n taddart, teltazmem xas ṣṣemt. I mani teǧǧa ljemɛiyya lmeɣribiya li ḥuquq l'insan, lfarɛ n Lḥusima, arrayes-nnes muhim inna-c a sidi Lemrabeṭ Muḥemmed? Mani teǧǧiḍ a Lemrabeṭ Muḥemmed, nna'ib-nnes rubbama Muṣṭafa Ɛellac, d wanita umi qqan Belmeẓyan? Mayemmi tugim ad tessiwrem a ṣaḥbi? Mayemmi tḥeccmem x yiwdan? Ssid a ṣaḥbi, ljemɛiyat-nni nḍat yemma-tsent ɣer lmezbala, nḍat ɣer ufraḍ. Bac ad nessen wa ɣa ḥbu ljemɛiyat, qa tḥeccmem xa. Qa teqqam-ax lfarɛ Rrif, ḥuquq l'insan. Mana ḥuquq l'insan i dayes di Rrif, a ɛibad Llah? Wa kenniw جزء من العصابة, kenniw تتسترون. Wa kenniw tseṭṭam x ljara'im i tertakab lɛiṣaba lɛalawiya deg Irifiyen. Wa kenniw a tḥemmlem lmes'uliya, ra kenniw. Wa siwret a ṣaḥbi, siwret. Wa gget ɣa lbayan, ɣa stylo, ka wac itiwi ca, ka biki sqan ayen franak. أضعف الإيمان a ɛibad Llah, qa tesbuhrim ax i teqsa xezzi umuzečči. Wa mayemmi teggim lefḍiḥt-a? Mayemmi teggim semma da tibbuhri-ya di umammu? Mana wura i tcim? Mi xawem icedden ad tessiwrem ḥuquq l'insan, mi kenniw icedden ad teggem ljemɛiyat a ṣaḥbi? Wa tegget bu ljemɛiyat, fsiyat, nḍat afraḍ ɣer lmezbala. Mara wa tzemmam, tuggdem, niɣ teggwam s télécommande, wa tegget ca, qqim abeɛda s ccaraf-nnec. Qa wac nni bu siwer, nessen mara d ccmat, ddunya haniya, walakin ad tegged liṭar ḥuquqi, cek wa tessiwid ḥuquq l'insan, ad awmat ila lmezbala. Ixeṣṣ-anex ad niri cwiya tsemma mes'ulin, ad tḥemmlem lmes'uliya-nwem. Lilmerra tsemma wis tnayen. Ljemɛiyat ḥuquq l'insan di Lḥusima, ad teffɣem ad teggem lbayan, أضعف الإيمان. Ad teɣzam min das teggen i ssida, wa qa neqqen-t. Amma mara Lbecriwi d ameddukel-nwem issegwar i kenniw, li'anna xmi nessawar muntada camal Lmeɣrib, qa nessen illa ddiraɛ lḥuquqi Ilyas. Xmi nessawar x Ilyas, qa nessawar x, mamec as qqan, x lmujrima umi qqan Lbecriwi. U nessen illa neccin mamec as qqan, Tadmuri d ameddukel Ilyas Lɛumari. Idan, innefḍeḥ semma kurci iban, kurci innefḍeḥ. Kurci iban, kurci innefḍeḥ. Nehra ma xaq tḥeccem. Tadmuri d ameddukel n Ilyas. Ilyas d ameddukel n, mamec as qqan, lmujrima umi qqan Lbecriwi. Idan yina wa ɛeddun bu waya. U tḥedda kenniw, sarsem-aɣ-d lbayan, sarsem. Sarsem lbayan, لا يسمن ولا يغني من جوع. Wa ruḥet ɣas ɣer ssida, beddet kid-s, seqsam, tegget, ṭṭat lmuḥami, sektet-as lmuḥami, lxibra ṭṭibbiya, bac ad tessnem min itewqiɛen a ṣaḥbi. Idan kenniw s kurci awem ila lmezbala. Lmezbala, lmezbala semma wa d awem tiwiḍ amin d ɣayni. Lmuhim, ad nkemmer lmuḍuɛ, ad nesbedd da, rubbama ɣas neɛqeb ca n nhar. Netmenna in ca Llah ad yiri ca n lxir, ca n lexbar yessefraḥ. Lmuḍuɛ-a iɛeṣṣeb-ayi, ẓriɣ l'um-nni amenni, iqqes-ayi uzeččif umi-nniɣ ṣṣaraḥa. Iqqes-ayi uzeččif nican. Xmi ɣa tafed ij l'um yemken tennit ucca tiri d yemma-nec. Yemken ad tiri d yemma ccek. Yemken ad tiri d učma ccek a ṣaḥbi. Wa zemma tqebred a ṣaḥbi, mana yenni nhara nceṭṭer ddaraja-ya, mani ma yuzečča ucemkac, ugeǧǧunki, ca n mmi-s n zzenq, teqqa itira daynex, ineqq daynex, itɛedda xanex. Akc bnadem menɛen-t uwin-t ɣer ḥbes. Wa sen-iqidd, uwin-t ɣer sbiṭar Buhari, nas ggen tisirint, ad t-id-ssufɣen ssni d abuhari. Mayemmi? Bac tiwecca mara yessiwer, qa wenni d abuhari, wa, yeɛni, min ɣa yini semma x baba-s, issen wi yenɣin baba-s, ura d ij wa zzay-s t-iqebber. Lmuhim, ad nesbedd da, ad nemmuti ɣer lmuḍuɛ wis tnayen wa d mtay.